Bazı hayvanlar var ki sebep bile aramaz. Saldırmak onların doğasında. İşte dünyanın en agresif 5 hayvanı. 5. Deve. Sinirlendiğinde tükürür, ısırır ve tekme atar. Rakipleriyle ölümüne kavga eder. 4. Kaz. Bölgesine gireni acımasızca gagalar. Küçük görünür ama çok saldırgandır. 3. Bufalo. Afrika'nın en tehlikeli otçullarındandır. Hiç durmadan insana ya da avcıya saldırabilir. 2. Su aygırı. Masum görünse de Afrika'daki en ölümcül hayvanlardan. Çenesinin gücüyle timsahları bile öldürebilir. 1. Bal porsu. Hiçbir şeyden korkmaz. Aslan, yılan, hatta insan. Dünyanın en agresif hayvanı olarak bilini. Sizce bu hayvanlardan en saldırganı hangisi? Yorumlara yazın. Bu ve bunun gibi videolar için kanala abone olup like atmayı unutma.